Pani trener górnika Michał Kaszparik. Dzień dobry trenerze. Dzień dobry. I zachęcam Państwa do zadawania pytania. Dzień dobry trenerze. Michał Kaszparik, katowicki sport. Takie pierwsze pytanie w meczu z Rakowem w poniedziałek. Widzieliśmy, że skurczyła łapały osmane, soła. Wykażę, czy taka sytuacja zdrowotna jest w porządku, czy wszystkich zawodników trener ma do dyspozycji? Nie, sieci są do dyspozycji. nikto nemá kontuzie, tie skurče trošičke lapali, ale nebylo to také. Ja to potom, a potom troche sme o tých situáciách i bylo to troche i tam, bo no napravde byli zmenšení chlapci. Po piešej polove sa vydali a, a bardzo dužo obiegali bez pilky a intenzívnosť byla vysoká. I potom mám troche zabrakov tých síl. A to je, jak je troche dlúženie ten meč, že tí chlopáci nie sú v tom rytme, Tak, tak potem tam te sili trochę brakują, ale są wszyscy w porządku i, i są od razu po meczu powiedział, że on by jeszcze był w stanie zagrać, ale że, że lepiej by było, że zmienić i nie ryzykować jakąś kontuzję. Trener tak mówi, że nawet po zwycięskich meczach czy meczu no, lubi trener coś zmienić. No i czy przed tym niedzielnym meczem z Gdebem też trener coś zmieni? czy personalnie czy czy, czy taktycznie czego kibice się mogą spodziewać No powiem tak, že teraz mieliśmy też jeszcze jedną rozmowę z asystentami, że že, že ja mám jakiś pomysł a co zmienić w tym meczu i personalnie i taktycznie a, a nemám nie mam zgody jeszcze ze sztabem, no to musíme ešte ustalić, muszę ešte dzisiaj i potem jeszcze jak przyjadę do domu trochę Troché taktične ešte, premyslete všetky reči, že čiže, jak to zrobiť najlepšie dla nás. Ale, no, jak v včera, nemám problém, nemám problém zmieniť, ale viem z druhej strany, že chlopáci zagrali všetci, všetci bardzo dobře i ja neviem, Kmeď na inej pozícii, bardzo dobře vyglądali i jak sme bronili v tej piątke, že to dobře vyglądalo a no, sme i stvárali sme sobe situácie v ofenzíve, to bolo vážne, to je, že, že tylko neprišli sme tam broniť na 0-0, ale chceli sme tam strediť ako z a potom v druhej polove jak Rakúv natiskal a mocno natiskal, čo je normálne, jak je 1-0, ale, ale mali sme tam svoje situácie v druhej polově. No ešte, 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 mám dva dní do meču čas a do jutra rána sa musím zdecidovať, to dišaj dišaj Ešte sa že jak to taktične bude, že vykladá Tež také pétanie, dużo lepiej gracie czy punktujecie na wyjeździe, dużo więcej tych punktów na wyjeździe, a u siebie w domu już dwa razy przegraliście. Czy no, to takie zmartwienie duże dla, dla trenera? To jest jedna rzecz. I czy też patrzy trener w statystyki w tym sensie, że widzę, że widzę w tym sezonie trzy wyjazdy i, i trzy porażki? Wiem, że dwa mecze my przegrali Ten, ten pierwszy mecz Ten bol veľmi dobrý. To, čo sme tu pregrali, že do zera, ale tam sme stvárali sobie tie situácie a boli sme veľmi grožní, tylko sme ich nevykořístali. Ten druhý meč, čo sme pregrali, tam pošiadanie pilky boli, ja neviem, koľko? 70 ale, ale neboli sme, sme tak, tak grožní a, a to je trochu martví, ale to potom vidiavajme zrobili sme tam kilkánaly, že čo tam, tam vieme zmeniť a popraviť, ale často sa gra v domu trochu, Trochu gorzej, bo a, ten zespół chce vyhrať, chce hrať bardzo ofenzívne a potom je trochu łatwiej dla przeciwnika zrobiť nejaké kontry, I to bolo v tých mečach, v ktorých sme pregrali, ale, ale trochu przemyślałem o tom, že vieme, vieme i v domu viencej troche môndrejšie zagrať, že by sa to podobalo temu, čo gráme i na výjezde, ale, ale nebylo by to defenzívne, ale bylo by to tiež by to bylo ofenzívne, ale vieme tam zrobiť akýž ten balans medzi defenzívou a ofenzívou. No i na výjezde videl, ťažko povedať, môže to byť prípad, ak je spočiatok sezóny, ale sú bardzo mocní, majú, no, majú, to viakožia. A przeważnie w tej ofensywie są bardzo mocni, są mocniejsi w ofensywie jak w defensywie, ale no zobaczymy jak się ułoży ten mecz. Też, też o takie personalia chciałem zapytać, bo, bo Matusz Kmety skoczył teraz na, na skrzydło, na inną pozycję, osmane są, dobrze się prezentuje, strzela bramki, a to przecież tacy zawodnicy, którzy oni, oni nawet nie zaczynali sezonu w składzie, prawda? mało co grali, więc to taka też chyba trenera cieszy, że, że taka rywalizacja jest o mieste w zespole, o to kto ma grać. Mm. Hej, cieszy, ale už neviem, s kým s rozmawiałem, że že uh, nebyl v pieršej kolejke vo Viešťovej 11, ja mu povedal, že pamiętaj, že v Pilsce to je čenst, to je to tak, že uh, kto zahrá v tej Viešťovej 11... To jest to osman, nie, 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 že ogólne, ogólne, že, že, tam rozmávam, s, už nepamätám, že s kým z, ze, spolu, že často to je tak, že kto v tej pierše alebo v druhej kolejke je vo Vešťovej jedenáctke, tak potom sa to zmienia, že nie je to za vše, že, že po tom prigotovaní je tá sama Vešťová jedenáctka, ale, ale mňa to teší, bo sú to chlopaci, jak je, je Sondra, jak je Chosema uh, v defenzíve, je náš, ja neviem, chyba najlepší obronce a, a, v Češtine negral Lise to samé, Ambros tiež v Češne e, dužo negral, teraz, teraz gra super kmeť to samé a na novej, na novej, dla mňa nie, nie, na novej pozície, dla niego troche po dlhšej prerve, na novej pozície, ale on je skřídlový alebo váhadlový, ale to mňa teší, že tá rivalizácia je tu a ja ešte potom vidím v tréningu, že sú tam nástupní chlopáci, ktorí majú už náraže takú dobrou forme, že viem, že ak ich tam vpúšte, tak, Hmm, tak nam to coś tam dają, jeszcze jakąś jakość. Też, chciałem też o taką rzecz, bo wiadomo ważny mecz z Widzewem, ale już też na pewno w sztabie myślicie o przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu jest Puchar Polski, no a trener jest spe specjalistą od zdobywania Pucharów Krajowych, trzy razy z Spartaku Trnawa i, i jak patrzycie na ten Puchar Polski, ten mecz z Legion 2, I czy tutaj będzie dużo zmian, czy no ten Puchar Polski tak bardzo priorytetowo też będzie traktowany? Dla mnie to jest priorytet. Ja, ja nie będę robił zmiany. Jak tam jakaś zmiana będzie, no to nie wiem, jak zawsze jest jedna albo dwie zmiany, ale to jest dla nas, dla nas jest to bardzo ważny, bardzo ważny mecz, a jest obojętnie, czy jest to druga, trzecia albo czwarta liga. Na to, na to nie patrzę, a będzie to pierwszy raz, co będą trzy mecze w jednym tygodniu, ale Dlatego my trenujemy tutaj bardzo, bardzo ťažko, že by tí chlapci boli na a napevno to nebude po fyzickej strane nejaký problém dla nás, a, ale naraže, naraže, si koncentrujeme všetci na video. Ostatné z mojej strany chcem zapýtať o Patryka Helebranta. U nás v katolickom sporte on prowadzi v takej klasifikácii złotych budov ako najlepší ligový piłkarz. Rozmawiałem też, jak byłem na meczu Czesko-Arabia Saudyjska z trenerem Haszkiem, że też go gdzieś tam monitorują, no i właśnie jak e, trener Patryka ocenia, czy to tak, no, taki, taki lider zespołu w szatni też e, i, i na boisku. jak Jakiego jak, jak rolę pan widzi w zespole? No hej, no, na boisku jest liderem, nie wiem, w szatni, w szatni też, ale najważniejsze to jest na boisku, że on, on daje tej grze taką twarz, że, że on jest ten... ktorý má najviac tých pílek, on netratí žiadnu pílku, alebo přes ten meč má kilka, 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 stráda a to je dla nás vážne v tém, build -upe. A, a co popravil, to je tá defenzíva, bez pilky je bardzo lepšie ustavený a má fajné odbiory, co v Češine, čo v čo nemal také, také ličby a, a myslím, že jak ešte troche bende taký, jak by povedali agresívnejší, ešte troche, troche, troche vie ešte viencej povačiť, ale ja viem, že on je švietný pilkáž pri pilce, ale, ale i z druhej strany musí bez pilky ešte troche, troche, popraviť, no potom mám nádej, že bude v tej kádre, alebo bude ešte, ešte blíže, bo to kvalite na to má, jak v extra klase, a to je bardzo trudná, trudná, a, jak to poviem, trudná, sorry, trudná liga, no to, to jak dá rady tutaj, no to musí, ja myslím, že musí dať rade aj tej czeskiej českej reprezentácii. No zobačím, aká bude jeho príšlosť. Čo sa pýtaň, ja prosím vás, Piotrek, Piotrek, Českovské agencie Brasady, mám pýtaň také po odru, že pán Kmeta na skřidlo, on sám povedal, že kedyž grau z, z, Liseta, zrobil pán napastníka, to jeszcze ešte pan pán takie také dla e, kibicu? <laughs> Nie, nemám, ale Chris jak dva razy na šustke byl už v tých štešnejších mečoch, ale, ale to bylo tylko na kilka minút. Ale, a nie, tak oni grajú na svojich pozíciách. A šukáme, za vše, šukáme, jakéž rozviazanie často je to v koncu tego meču také troche hektičné, že, že vieme, vieme tam což takého zrobiť, jak s Krispinem, ale myslím, že už nebude žiadna nespodzanka. Ktorý by nebolo v ogóle v meczowej, tam 20 na, na raku, czy on będzie teraz grał? Pold jeszcze nie będzie, bo ma kontuzję, ma problem z Witką. Witko, tak? Tak, tak. Ale tak, wiadomo jaki to jest czas, czy to... No ja, ja myślę, że on rozpocznie przygotowanie w następnym tygodniu, potem po widzewie. Ale badanie nam pokazuje, że jest tam trochę, trochę naderwanie delikatne, no to musimy jeszcze poczekać. Proszę bardzo, jeszcze jakby mógł się Dziękuję. Dzień dobry, panie trainerze. Marcin Dziach, rozwleca81.pl i Śląsk, Spor, Śląski Sport. Mam pytanie odnośnie zawodników, którzy wracają do um, gry, tak naprawdę po kontuzjach. Luka Zachowicz i Gabriel Barbosa. Czy oni są dzisiaj bliżej miejsca, już w, w, do tego, żeby walczyć o miejsce wyjściowe 11, czy na ten moment jeszcze troszkę czas oczekują? No, Gabi Barbosa už teraz už kilka minút pierších zahral v tým zespole, on už je sprigotovaný, je to kvestia, že dla kogo sa zdecidujeme v tých mečách, kto bude vo výšťovej jedenáctke, ale naraz, že tam je Sondre. No i Luka Zahovič, on mal trochu ešte, ešte problém v tej přerve reprezentacíne, že tam trénoval individuálne, ale už, už kilka, tréningov už je normálne zespolem a my potrebujeme ho vrútiť do toho zespolu, bo on má takú kvalitu, že my to potrebujeme wykorzystać. Ja jeszcze mogę tu pytać o Lukę, jaka tak naprawdę dzisiaj z jego pozycja w drużynie? Czy on będzie brany pod uwagę jako potencjalny napastnik, czy raczej alternatywa dla Lukasa Ambrosa? Dla mňa môže zagrať na obi dvoch pozíciách. I nápasníka, ja viem, že nie je to typičná, typická deviantka, ale, ale vie tam zagrať. Probovali sme to variante už v sparingu s Katovicami a na pozícii, kde, hrá Ambroz alebo, alebo Kubický alebo Goch, myšľa, že tiež vie zagrať. E, I pätanie, nie, bo prosili, že Ostatnio na początku tego sezonu było vidieť by większy przepływ zawodnika, pomiędzy zawodnikami pierwszej drużyny, a drużyną rezerw, że zawodnicy ci, którzy grają mniej, występowali w rezerwach. Teraz w ostatnich kolejkach już tak nie było. Czy to jest nowa strategia, czy po prostu jakiś tymczasowy klasę? Nie, przemyślam, że dlaczego nie byli chłopacy, ale nie, nie. Jak jest, jak jest okazja, że že B tým zagra, ale po našim meču, nie pred našim mečem, no to potom odrazu tam tí mladí chlapáci sú alebo bendou. Neviem, teraz, teraz máme tri meče, zobačíme, jak to tým, s tým pucharem ešte uložíme všetko, ale ja myslím, že tam sa nič nezmenilo z žiadnej stratégie ani v ničem. Jak je z to, vyšleme tam mladých chlapáku. Ďakujem. Ďakujem.